umferð var leikinn í Pepsi Max deild kvenna í knattspyrnu í gær. Botnbaráttu slagur var fyrir norðan þar sem að Tindastóll tók á móti Fylki. Heimakonur leiddu í hálfleik en það tók þær aðeins 7 mínútur að skora fyrsta mark leiksins. Muriel Tírnan með markið. En Laura Roxana Röst tvöfaldaði svo forystuna á 27. mínútu með góðu skoti úr teignum og var staðan 2-0 í hálfleik. Gestirnir úr Árbæ fóru að sækja. Þeim tókst að skora sitt fyrsta mark á 67. mínútu leiksins, Helena Ósk Hálfdánardóttir með markið en þar við sat. Leiknum lauk með 2-1 sigri Tindastól sem með sigrinum komst sætinu og upp fyrir Fylki og Keflavík. Þau tóku heimakonur á móti stjörnunni. Það voru gestirnir sem komist í forystu snemma leiks. Katrín Ásbjörnsdóttir með boltan fyrir mark heimamanna. Alma Mathiesen skoraði 1-0 á 50. mínútu leiksins. Keflvíkingum tókst að jafna leikinn áður en flautað var til hálfleiks. Eftir hornspyrnu frá Isabel Almarsdóttur skallaði Ariel boltann í netið. Staðan jöfn í hálfleik 1-1. Keflvíkingar höfðu góð tök á leiknum í síðari hálfleik og voru ívið sterkari aðilinn í þessum leik. En það var svo þegar rétt 5 mínútur liðu leik sem að gestirnir skoruðu óvænt mark. Arna Dís Arthursdóttir með markið sem reyndist að lokum sigurmark leiksins. Keflvíkingar ósáttir með að hafa ekki tekið einhver stig með sér úr þessum leik en þær áttu í stökustu erfiðleikum með að skora. Breiðablik 2-13 mörk samtals í leikjum sínum í gær. Á Kópavogsvelli tók Breiðablik á móti IBVF. 9 mörk voru skoruð í leiknum. Það fyrsta skoraði Heydís Liljadóttir fyrir Blika á 4. mínútu. Chloe Veldi með annað marki strax á 12. mínútu en IBVF fékk vítaspyrnu á 20. mínútu leiksins. Þóra Björk Stefánsdóttir fór á punktinn og skoraði af öryggi 2-1 fyrir Blikum. En það stóð stutt. Heydís bætti við öðru marki sínu og þriðja marki Blika áður en flautað var til hálfleiks. Það voru eyjakonur sem minguðu muninn með fyrsta marki sér áleiks á 65. mínútu. Hanna Kalmæjar með markið og úrvara leikur að flestra mati. Ekki blikakvenna sem vildu alls ekki hleypa þessu upp í leik. Hildur Antonsdóttir skoraði 4. markið á 72. mínútu. Selma Sól 5. 10 mínútum síðar. Áslu Munda setti 7. markið á loka mínútu venjulegs leiktíma eftir 3. stóðsendingu Öglu Maríu sem skoraði ekki í þessum leik en skilaði svo sannarlega sínu. Hildur Antons setti allra síðasta naglan í kistuna í uppbótartíma er hún skoraði 7. markið 7-2 lokatölur á Kópavogsvelli. Þetta eru miklu jafnari leikir en þetta var í fyrra. Færri mörkin sem skoru voru á Hlíðarenda þar sem að Valur tók á móti Þrótti. Ida Marín Hermannsdóttir setti fyrsta mark leiksins er hún kom Val í forystu. Þróttur jafnaði leikinn með þessu furðulega marki á 33. mínútu. Eftir að Guðrún Haralds og Sandra skullu saman með þeim afleiðingum að Sandra lá eftir. Mist Edvarsdóttir reyndi að koma boltanum frá marki en Guðrún fékk boltan aftur og skoraði staðan jöfn 1-1. Sandra þurfti aðhlynningu eftir markið en stóð upp að nýju og kláraði leikinn. Það voru svo heimakonur sem leitu í hálfleik eftir mark frá María Lís undir lok fyrir hálfleiks. Laura Kristín Pettersen skoraði 3. mark velskvenna eftir hornspyrnu frá Dóru Maríum. Elín Metta Jensen setti 4. markið, lista vel gert hjá henni. Fanndís Sveriksdóttir kom inn á sem varamaður fyrir Dóru Maríum og hélt áfram verki Dóru að skapa hættu inn í teig andstæðingsins og Arna Eiríksdóttir kom inn á sem varamaður fyrir mist. Saman sköpuðu varamennirnir þetta mark, Fanndís með holdspyrnuna og Arna í sinni fyrstu snertingu skallar boltan í netið 5-1. Fanndís átti svo aðra stóðsendingum er hún kom þessum bolta inn fyrir vörð Þróttar. Clarís kláraði færi með marki í uppbótartíma, lokatölur 6-1, Valur heldur toppsæti deildarinnar. Já, mjög ánægð með fyrstu 20 mínútur, svo var ég Selfoss og Þór K.A. á Selfossi. Gestirnir á norðan leiddu 1-0 í hálfleik eftir mark frá Karinni Sigurgeirsdóttir. En Eva Abrahamsdóttir sótti stig fyrir heimamenn er hún skoraði jöfnunarmarki á 80. mínútu leiksins. Lokatölur 1-1. Hún kom með aldrei